Ka karkhana pynmih khyndaw bilat wa em ha Lumshnong, wa tip kam ka Star Cement, ha u Kmaichonglad December 2024, da chah daiñ kuna ko hadooh 1,20,000 tyngka ha ka Meghalaya State Pollution Control Board, MSPCB, neidaw wa pynjakhlia ko ya ka lyer, deiwa pynmih tdem na ki Toskana ko. Ha utai u snem ka Star Cement da chah pynngat ko ha ki kyndon ka aiñ The Water Prevention and Control of Pollution Act 1974, wa ka aiñ The Air Prevention of Control of Pollution Act 1981. Ka MSPCB da chem ko wa heitai i por ki Online Continuous Emission Monitoring System, OCEMS, toh kiwa ym em krehkaam namo kiwa mon offline. Neiliang ka KSU Lumshnong Unit da pyntip ko wa ka Star Cement da leh biang ko ya ini, wei kattæ la chi tayaw da pynmih tdem biang ko. Ka seiñ da kyntu ko ya ka MSPCB wow chimkhia ko ya ini wa leh kani ka karkhana, wei wow pynchitom ka, neibhah ka seiñ neipor chaipor da jooh lai maham ko wym toh u pynmih tdem kamni. Ani tæ lukhu do, ti i kaw man hini. Pai pai ba ya bi yo pat. Hadooh ani do. Tip. Ya. Idi waroh cha chnong he re. Ani.